Hi. Welcome back again, Teacher Chris. It's great to be here and it's great to be with you guys. Okay, now today's lesson is about turn battlefield to playground. Now I have a question. What is turn? How can we turn a battlefield to playground? Well, let's first think about those two pieces of vocabulary, battlefield and playground. A battlefield is a place of war, a place where people are fighting. Right. No peace. And a playground is a place of fun, professionalism and kindness. Indeed. And what we are going to be doing today is turning possible bad, unpolite, unprofessional situations and handling those situations in a more polite and more professional way. Wow, can't wait for that. Now, let me translate it to our lovely student first. บทเรียนวันนี้ค่ะก็คือเรื่อง turn battlefield to playground นะคะอย่างที่ครูคริสได้เพิ่งอธิบายไปก็คือ battlefield เนี่ยก็คือสนามรบแต่วันนี้เราไม่ได้จะมาสอนให้คุณไปรบกันนะก็คือการพูดประโยคบางประโยคเนี่ยที่แบบไม่เห็นด้วยหรือว่าเห็นด้วยหรือว่าอยากจะออกความคิดเห็นก็มีทั้งแบบว่ามีแบบรุนแรงหรือว่าอ่อนน้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะลองมาเปลี่ยนประโยคเหล่านี้ค่ะให้ฟังดู professional มากขึ้นนะคะเพื่อเอาไปใช้ในหน้าที่การงานเนาะหรือว่าฟังดูน่ารักมากขึ้นสุภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นเรามาดูดีกว่าว่าคุณเรียนบทเรียนนี้ไปแล้วเนี่ยจะได้อะไรบ้างวันนี้ครูคริสมี objective มาบอกเล่ากัน What are the objectives of this lesson? We've got 3 objectives for today. Objective Number 1, learning about workplace disagreement. Number 2, expressing your idea and opinion politely and professionally. And our final objective for today, number 3, learning English phrases that are useful when dealing with disagreements in the workplace. So basically the key word here is politely and professionally. That is correct. เราจะพูดยังไงให้ฟังดูแบบเป็นทางการดูสุภาพแล้วก็มีความ professional นะคะก็คือความน่าเชื่อถือเนาะมาดูกันเลยค่ะ How can we express our idea and opinion politely and professionally way? That's a very good question, Teacher Jasmine. Yes. And it's a mistake that a lot of people tend to make, whether it's with their friends, in business. Not all disagreements need to be handled badly or in aggressive or angry manners. Right. So we can equip ourselves with vocabulary and phrases. Learn these sets of vocabulary and learn these phrases so that if we find ourselves in these situations, in disagreements, whether it's at school, in the workplace, at home, we can use these phrases to handle these disagreements in a polite and professional manner. So it is all about learning the correct phrases. Okay, that's such a good definition. มาดูกันดีกว่าค่ะอย่างที่ครูคริสได้บอกไปเราลองมาเอาประโยคที่ครูแจ๊สกำลังจะพูดเนี่ยไปลองปรับใช้ในชีวิตจริงดูนะคะ Let's start with the first phrase. Number 1. My view is that our project will not meet the deadline. We need to discuss more about the issue. Slower. My view is that our project will not meet the deadline. We need to discuss more about this issue. นะคะอย่างที่ครูคริสได้บอกไปนะคะความหมายของประโยคที่ผ่านมาก็คือจากมุมมองของฉันก็คิดว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยไม่น่าจะทันเดดไลน์แน่ๆนะคะเราต้องคุยกันใหม่เรื่องนี้ก็เป็นการเริ่มต้นประโยคด้วยคำว่า my view is that นะคะ my view is thatเนี่ยคือการเริ่มประโยคแล้วก็ต่อด้วยเหตุผลไปเลยว่าอะไรยังไงโปรเจกต์มันทำไมยังไงนะคะlet's do the second phrase. Sure. Phrase number 2. It seems to me that Mr. Clark isn't very satisfied with our offer. Slower now. It seems to me that Mr. Clark isn't very satisfied with our offer. นะคะประโยคนี้ก็คือสำหรับตัวฉันเองเนี่ยมันดูเหมือนว่าลูกค้าเนี่ยนะคะหรือว่ามิสเตอร์คลาร์กเนี่ยยังไม่ค่อยพอใจกับข้อเสนอของเราเท่าไหร่นะคะวิธีใช้ก็คือเราเริ่มประโยคด้วยคำว่า it seems to me that ก็คือสำหรับฉันเนี่ยมันดูเหมือนว่านะคะแล้วก็ตามด้วยประโยคที่เราอยากจะอธิบายเพิ่มเติมค่ะ phrase number 3 Teacher Chris I would say that we have to think really hard before making a decision. I would say that we have to think really hard before making a decision. ประโยคที่ครูคริสเพิ่งพูดไปนะคะก็คือ I would say that
I would say that ก็คือฉันอยากจะพูดว่าอย่างในประโยคนี้เขาบอกว่าI would say that we have to think really hard before making decision ก็คือฉันอยากจะบอกว่าฉันเนี่ยควรจะต้องคิดให้เยอะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะคำว่า I would say that ก็คือฉันอยากจะพูดว่านั่นแหละค่ะ Okay next phrase I am certain or sure that our sales team will get along well. I am certain or sure that our sales team will get along well. ประโยคที่ว่า I am certain นะคะหรือว่า sure that ตามด้วยเนื้อหาก็คือฉันเนี่ยมีความมั่นใจค่ะว่าเซลส์ทีมของเราเนี่ยจะเข้ากันได้ดีนะคะก็คือ I am certain ก็คือมั่นใจฉันเนี่ยมั่นใจนะ sure that ก็แปลว่ามั่นใจเช่นเดียวกันค่ะ Thank you very much now let's move on นะคะ second topic of today is workplace disagreement Yes now how can we disagree something for example if I attend the meeting and I want to disagree with some of my colleagues' idea Yes I've got a perfect example for that Say you and me are what we call business colleagues. I am your employee and you are my boss and we've just had a very good meeting but now we are a little bit hungry. But you want to eat KFC. I want chicken. But I am trying to lose weight and stay fit and strong and I want to eat salad. We've got a problem.Right. There is a disagreement. Choose one. Yes, we need to choose one and we need to handle the situation professionally and politely. Yes, how can we do that? Well, just a reminder again to the students, we can handle these disagreements by equipping ourselves or learning very particular and specific phrases for dealing with such situations. Right.ค่ะอย่างที่ครูคริสบอกไปนะคะก็คือลองจินตนาการนะคะดูว่าครูคริสเนี่ยเป็นเหมือนกับลูกจ้างแล้วก็ครูแจ๊สเนี่ยเป็นหัวหน้าหรือเป็นบอสนั่นเองนะคะปรากฏว่าเราสองคนเนี่ยเพิ่งจะประชุมกันเสร็จแล้วก็อยากกินอาหารหิวมากแจ๊สเนี่ยอยากกิน KFC แต่ครูคริสเนี่ยเขาอยากจะกินสลัดใช่ไหมกำลังแบบว่า watch figure ก็คือแบบว่าดูแลหุ่นอยู่เนาะเราจะพูดยังไงเพื่อให้สถานการณ์นี้มันราบรื่นไปได้เพราะมันต้อง choose หนึ่งอันอะมันต้องเลือกสักอย่างหนึ่งนะคะ Let's see our first phrase here Yes phrase number 1 I think otherwise we should eat first then we can watch a movie later I think otherwise We should eat first, then we can watch a movie later. ประโยคนี้นะคะเริ่มต้นด้วยคำว่า I think otherwise นะคะก็คือฉันคิดต่างนะฉันคิดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือชัดเจนไปเลยว่าเนี่ยฉันอะคิดว่าเราควรที่จะแบบกินก่อนแล้วค่อยไปดูหนังนะคะถ้าอยากจะพูดประโยคแบบนี้เราก็เริ่มประโยคได้เลยว่า I think otherwise แล้วก็ตามด้วยเหตุผลหรือว่าประโยคตามหลังนั่นเองค่ะ Phrase number 2 please I am afraid that is not quite true. I am afraid that is not quite true. ประโยคนี้นะคะก็คือฉันเกรงว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะก็คือ I am afraid ก็คือฉันเกรงว่า that is not quite true มันน่าจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็คือมันไม่ได้จริงไปซะหมดนั่นเองนะคะก็ฟังดูซอฟต์ไม่เบานะอันนี้ก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะคะ Phrase number 3 Phrase number 3 I take a different view.I take a different view อันนี้ค่อนข้างชัดมากๆเลยก็คือเราเนี่ยมองอีกมุมหนึ่งนะความหมายของประโยคนี้นะคะ I take a different view ก็คือฉันเนี่ยมองเป็นอีกมุมหนึ่งนะก็คืออารมณ์เหมือนประโยคแรกเลยนะคะที่ว่า I think otherwise ก็คือฉันคิดต่างประมาณนั้นนะคะ Phrase number 4 please Phrase number 4 I beg to differ My team still needs more time to finish the project I beg to differ. My team still needs more time to finish this project. Teacher Chris, I have a question now. Yes. Personally, I never really use the phrase I beg to differ. Okay. Do we really use this? It's very rare and we'll find it mostly in the professional workplace. You'll find it when people are having business meetings like we've already discussed, or if you're working with your colleagues and your colleague expresses an opinion or gives you a fact and you just do not agree with it. For example,
an example sentence where you can use this phrase. Yes. Teacher Jasmine, Bangkok is a cold city. No, wrong. It's hot. Yes, and you could say, I beg to differ. It is hot. I see now. I beg to differ. It is hot. That is correct. Wow, very easy, right? ง่ายมากเลยนะคะ อย่างที่เพิ่งบอกไปก็คือ I beg to differ เนี่ยเมื่อกี้ลองถามครูคริสว่าจริงๆแล้วใช้กันไหมเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครูคริสบอกว่าประโยคนี้ใช้อยู่นะแต่ว่าใช้ในไหนที่ตามบริษัทนะคะแบบ professional เขาทำงานกันเขาก็จะใช้ประโยคนี้มาพูดว่าฉันคิดต่างนะอย่างนี้ก็ได้นะคะ Okay, let's move on. Number 5. Actually, I think Matt can do this job better than Ian does. Actually, I think Matt can do this job better than Ian does. Wow, this is a very classy phrase for me, I think, because I always use the word actually. Yes, it's a very, very common English phrase. นะคะอย่างที่บอกไปนะคะคำว่า actually I think ก็คือจริงๆแล้วฉันคิดว่านะคะอย่างในนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันคิดว่าแมทเนี่ยน่าจะทำงานได้ดีกว่าเอียนนะคะเพราะฉะนั้นลองใช้กันดูติดปากไว้ได้เลยนะ actually I think ง่ายมากๆค่ะ Okay, let's move on to our last phrases. Our final phrase. That's not always the case. We can change the new plan if it is more suitable. That's not always the case. We can change the new plan if it is more suitable. Now again, do we really use that's not always the case? It sounds like a lawyer. I don't know. Yes, it's that one's really rare where you'll find or where you'll need to use this phrase. You'd really use it in high-end workplace environments. Not quite a phrase that you'll use when you're sitting around the dinner table with your friends. I think so อย่างที่ครูคริสบอกไปนะคะเมื่อกี้ถามว่าประโยคนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ฟังดูเหมือนแบบตัวเองเป็นทนายยังไงไม่รู้แบบมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดหรอกนะ That's not always the case ครูคริสบอกว่ามันเหมาะสำหรับแบบว่าทำงานในระดับสูงๆเนาะแบบเจอผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ได้แต่อาจจะไม่เจอบ่อยในแบบวงสนทนากับเพื่อนทานอาหารเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ Okay, right now let's move on to our final part. How can we express agreement to our colleagues, friends, or boss? I'm so glad we're teaching our students this as well because we don't just want to teach you how to disagree because hopefully you won't always disagree with your boss, your colleagues, or your friends. Right. Hopefully there'll be times where you agree on more facts and opinions. So we're now going to get into some more phrases and more English vocabulary that you can equip yourself with or learn and use in situations where you agree. โอเคค่ะสำหรับประโยคนี้นะคะที่เราจะมาเรียนกันค่ะก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมซัพพอร์ตเราแบบว่าชอบเราอยากจะสนับสนุนคนนี้เราจะพูดยังไงได้บ้างหรือว่าเราเห็นด้วยกับไอเดียของเขานะคะ Let's start with the first phrase. Number 1. That's for sure. That's for sure. ประโยคนี้นะคะก็แปลตรงๆเลยว่านั่นมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะเราสามารถใช้แบบว่าเพื่อเหมือนกับว่าย้ำเตือนถึงข้อไอเดียของเพื่อนว่าเฮ้ยฟังดูแล้วมันใช่เลยอ่ะ That's for sure ใช้ได้เลยนะคะ Second phrase. Number 2. You're absolutely right. You're absolutely right. ก็คือคุณถูกต้องสุดๆเลยคือเห็นด้วยจริงจังเลยนะคะ For example, if teacher Chris says something and I really agree, so I can just say you're absolutely right. Yes, let's use the Bangkok weather example again. Okay. Teacher Jasmine. Yes. Bangkok is a hot city. You are absolutely right. Perfect. I agree totally มาดูประโยคที่3กันดีกว่านะคะ Number 3. I couldn't agree more. I couldn't agree more. อันนี้ก็น่าสนใจค่ะประโยคนี้แปลว่าฉันไม่สามารถเห็นดีเห็นงามไปได้มากกว่านี้แล้วก็คือเห็นด้วยสุดๆไปเลยนะคะ I couldn't agree more. When do we use this phrase? Like when we really agree. Yes, this is when you really agree with someone 120%. Wow, more than 100 นะคะ You use this phrase. Yes. โอเคค่ะต่อกันเลยนะคะ Next sentences please. Next one. No doubt about it. No doubt
about it อันนี้ก็ดีค่ะประโยคนี้แปลว่าเราไม่สงสัยไม่มีข้องใจอะไรกับสิ่งนั้นเลยก็คือให้ผ่านจ้าไอเดียอะไรมาก็ตามก็คือ no doubt about it ให้ผ่านเลยนะคะnext one I was just going to say that I was just going to say that I think we can use the Bangkok example with this one Of course we can Okay Bangkok is so hot Oh I was just going to say that Perfect teacher ว้าว Jasmine นะคะประโยคนี้ก็คือฉันเนี่ยกำลังจะพูดแบบนั้นเลยครูคริสดันพูดก่อนแล้วว่ากรุงเทพมันร้อนมากเลยเนี่ยกำลังจะพูดแบบนั้นเลยนะคะว้าว This is cool very easy for Yes. student to remember I think so Wow thank you very much teacher Chris My pleasure Let's move on to activity 1 Yes ค่ะ activity แรกนะคะเดี๋ยวจะมีการขึ้น passage บนหน้าจอนะคะครูคริสจะเป็น A เป็น conversation นะครูแจ๊สจะเป็น B สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือเติมนะคะประโยคให้ถูกต้องค่ะต้องดูตัว conversation ดีๆนะดูว่า A เนี่ยพูดอะไร B จะได้ตอบได้นะจ๊ะ Let's start with the first one Number 1 So we will have a lunch meeting tomorrow Is that right? See you Number 2 We still have many choices Right so what do you want me to do Let's stick with the plan I will see what I can do Number 3 Tim just got promoted He has worked here for almost 5 years and always has been a very hardworking employee. Number 4 I'd like to suggest you try XYZ company. I heard they have been in this business for over 10 years and give us a very competitive price. XYZ company seems to be a very interesting choice, but I doubt they could finish the first lot in time. Number 5 After the conclusion, we still got a few more minutes left. Do you have anything to add? Yes, that we should increase sales by 5% and that should be discussed again next week. เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวรอดูเฉลยท้ายบทได้เลยนะคะ ถ้าทำได้หมดเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆIf our lovely student can do it all, then congratulations. Yes. And if not, you can just go back, review it once again. Keep practicing and keep learning. ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ เรียนไปแล้ว ฝึกไปแล้วก็เอาไปใช้กันด้วยนะคะ วันนี้พวกเรา2คนนะคะก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า Thank you very much Teacher Chris for being here. Thank you. It's Okay. always great and it's lovely being here with you and it's lovely being here with you guys. Ka. Thank you for having me. ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ